Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Happy Madaraka Day, mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩ wa kyumwa wa ĩtukũ 1 mweinĩ wa 6 mwakanĩ wa 2025. Na ũkethya na nothokya tũũmanĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete wĩto nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kenya kũtanĩa myaka 62 yekwatya ũthasyo kuma kwa mũkoloni, kyathĩ kĩla kyatwaĩwa Homa Bay. President William Ruto kwĩkũna kĩthũi ĩũlũ wa mĩlati yake. Mũika Kibwezi East kũete nduuthĩ kyathĩnĩ kya Madaraka. Na nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa, twĩkunĩkĩla kyathĩ kya Mũuna kĩla kĩnanengie Kalonzo lingĩlĩa kwĩtya ũpresident. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda, nĩwe ũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto nĩwakathĩĩa mũlati wa waki wa nyũmba sya thooa mũnini, aiweta nũnengete amũika mawĩa. Ĩngĩ aikathĩĩa walany'o mweũ wa ũiiti wa SHA, aiweta aingĩ nĩmatethekete nĩw'o. Maineenea Homa Bay, ndongoi ya ODM Raila Odinga nĩwoneka kũvũthĩĩsya ũekeo ũla Ruto ũnetĩsye Gen Z, aiweta kana ala maũmĩie na kũtiwa nĩ thayũ nĩmaĩlĩte kũĩvwa. Robert Mũtukũ na ĩlivoti. Aineena kavinda kala watongoesya Akenya kũtanĩa sikũkũ ya Madaraka ya 62 kaũntĩnĩ ya Homa Bay, Mũsumbĩ Ruto nĩwooneka aitanĩa ngwatanĩo yake na Raila Odinga, vala wamũtũngĩa mũvea aiweta kwa vamwe ta makwatanĩtye Akenya. Nataka nimshukuru ndugu yangu mkubwa Mheshimiwa Raila Odinga, aka Baba, kwa kuunganisha pamoja na mimi taifa letu la Kenya. Tuondoe siasa ya chuki na ukabila na mambo ya kisirani. Tuwaweke watu wa Kenya pamoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Mũsumbĩ Ruto ĩngĩ nĩwakathĩĩa silikalĩ yake aiweta ta yĩendee kwĩanĩsya kĩla yathie mwene nthĩ kwĩsĩla walany'o wa bottom up, ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũnini wake Kithure Kindiki. From an economic standpoint, I am glad we are spending more money not only to strengthen the traditional value chains and make sure our country maximizes from our blue economy resources. I speak to you today with a deep conviction that our country is firmly on the path to stability and progress. We have weathered turbulent times, navigated serious challenges, and through courage, policy decisions pursued with resolve, we have not only stabilized our economy, but also charted a clear course to long-term prosperity. Maũndũnĩ ma ũiiti, Mũsumbĩ Ruto nĩwakathĩĩe walany'o wa SHA, aiweta Akenya milioni 23 ta maminĩte kwĩyĩandĩkĩthya na milioni 4.5 makaĩvĩvwa ndĩvi sya ũiiti. Word is beginning to get out throughout the nation that SHA is working, by which citizens mean that the transition challenges and teething problems are now behind us, and universal health coverage is now serving Kenyans and leaving no one behind. In just 8 months, SHA has disbursed Kenya shillings 43 billion in claims to facilities, with 4.5 million Kenyans having received treatment fully covered by SHA since its inception. O kavindanĩ kau nake mũtongoi wa ODM Raila Odinga nĩwenda silikalĩ yĩĩve ene nthĩ ala maaisye mathayũ ĩvindanĩ ya maandamano ma Gen Z na maandamanonĩ ala angĩ maaĩthĩwa na vau ĩtina. I saw that during the prayer breakfast recently this week, there was apologies that were being made, the speaker and yourself, which is wonderful as a first step to reconciliation. But then there's the issue of people who are injured. Some people who died during that time. I want today to say that we should do compensation to families of those who died and those who were injured, so that we can have a closure to this chapter of our national history. Ĩngĩ Raila nĩwendaa silikalĩ sya kaũntĩ syongelangwe ilovia kwĩkĩĩthya nĩsyathũkũma nesa. But I want to invite you, Your Excellency, to ensure that devolution works. Empower the devolution. Number one, by giving more resources coming down to the counties. Let the counties have sufficient resources so that they can be able to provide services to the people. Nĩ ripoti ya Mũtongoi TV, nĩtawa Robert Mũtukũ. Kwĩ Wakana kyumwanĩ kĩĩ, mbaĩ ya Mũkamba nĩnombanie na kwĩtĩkĩlana kũmũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident e ngwatanĩo na atongoi angĩ ma ngalĩko ya ũlei maimwenda athiũũke Kenya yonthe kũmantha kula mbaĩnĩ ila ingĩ. Nthĩnĩ wa ĩkomano yĩĩ yĩ nguma ya Mauna kũya Tseikuru, na ĩla ĩnavikĩtwe nĩ ateti me kĩvathũkany'o kuma syamanĩ ingĩ, inatũmĩkie kũnenga ũkany'o wa mũthya kwa President William Ruto na atũme make Ũkamba kana mwanya woo kũendeea kwĩyandatũa kĩwanzanĩ kya Ũkamba ũyĩvo. Benjamin Mwaka na livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Wasya wa Mũkamba kuma Muuna kũya Tseikuru, kaũntĩnĩ ya Kitui kyumwanĩ kĩĩ wĩ nthĩnĩ wa kwa ĩvinda yĩasa oyu nginya mbee ĩvindanĩ na ĩtina ũnyuvani mũnene ũkĩte wa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Nĩkwĩthĩwa savalĩ ya mbaĩ ya Mũkamba ya kũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩyambĩĩie ĩmwe kwa ĩmwe ĩte ũsyoka ĩtina ĩngĩ ũtelevanĩ wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Ndakĩtalĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka. Atongoi anyanya mwavulĩnĩ mweũ wa ũlei kuma malembetanĩ kĩvathũkany'o nĩmakathĩĩie kyathĩ kĩĩ, na kwa moko onthe makũlya Ũkamba ũmũlekye Kalonzo yu atembee nginya malembetanĩ ala angĩ savalĩnĩ ĩmwe ndũmu ya kũtata kũmũvetanga kuma ũsumbĩnĩ President William Ruto ũnyuvanĩnĩ mũnene ũkĩte. Mwavulĩnĩ wa mbaĩ nene ya Gema, Ekũyũ me nthĩnĩ matongoew'e nĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Mbaĩ ya Meru nayo kyathĩnĩ kĩĩ natw'ĩkĩtwe nĩ ũla ũnaĩ Minister Franklin Mithika Linturi na ũla waĩ ngavana wa kaũntĩ ĩsu Peter Munya. Aembu kwa ngalĩko yoo manatongoew'e ĩkomanonĩ yĩĩ nĩ ũla ũnaĩ Minister Justin Muturi. Ateti aa onthe vamwe na mũtongoi wa kyama kya DAP Kenya Eugene Wamalwa mailũmĩlĩĩlya ũmwe woo nĩ ũmwe mũnene vyũ kĩeleelonĩ kya kũvetanga silikalĩ ya oyu kuma ũtongoinĩ. Ndio Kenya iendelee, Ruto must. That is the most important thing. Tutatoa kiongozi na serikali ni kuu. Mmoja atakuwa president, mwingine atakuwa deputy, mwingine atakuwa prime, mwingine atakuwa speaker. There is enough space for all of us. Kenya imeamua Ruto must. If you dare interfere with IEBC, if you dare steal this election, basi ile warning ya Kriegler, sio ya Gachagua, that thing can actually haunt Kenya again. Don't take us down that road again. Ruto one term. Ruto Sugoi direct. This team is united. Please have peace. Have peace. And I can assure you, we are going together and we are going to deliver this country out of bad governance. Jamii ya Wakamba, Wakikuyu, Waembu, Mbere, wote. Hiyo ndio the real tyranny of numbers. Na tukishikana sisi wote, we can offer direction to the country. Ile kitu tumesema kama wambunge sisi na magovernors na senators ni kuendelea na kuweka ile glue, si mnajua ile super glue? Tuendelee na kuwaombea wakae pamoja kama super glue. Na mtu yoyote yule atakuja kuingia katikati yenu, sisi tuko tayari kupita na yeye, tumtupe Mto Tana aangamie Bahari Hindi na tubaki hapa Kenya. Na mimi ni kuambia tafadhalini, kura tukuwe nazo. Ukambani lazima tupatiane votes not less than 4 million. Kyathĩnĩ kĩĩ Kalonzo nũtangasie vayĩthwa mĩvĩngĩĩsano Ũkamba, no nginya ateti onthe nthĩnĩ wa nyũmba ya Wiper meyũmbany'e kũkwata mbau savalĩ ĩĩ na ũteti wa ũvũngũ wa silikalĩ ya oyu ĩtĩkĩlw'a kũtembeela Ũkamba ona vanini. Ũkany'o ũũ wĩtũmwa ĩmwe kwa ĩmwe nginya kwa anyanya ma President William Ruto ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ala methĩĩtwe maitũlĩlya ndu silikalĩ no kana ĩthũkũme ene nthĩ ma kaũnti sya Ũkamba. Kalonzo aiweta vai mwanya wa President Ruto kana ũteti wa UDA na syama nyanya ĩlembetanĩ yĩno. Twĩyandĩkĩthye kũkũna kula, twose ivandĩ ala tũte na ivandĩ, na tũkyumaalũka mũthenya wa ũkũna kula saa 8 sya ũtukũ. Na ve kĩndũ kĩngĩ kĩtanawetwa ngwenda ũweta, na tũisũvĩa ikula syĩkang'ewe. Mũyanenga mũnene mwanya athi akamanthe. Nayo ala manaleanile na mwĩao wa kyama, ala meũthalaũ Kalonzo wa Musyoka, ndongoi yaitũ, vaa Ũkamba. Nayo mwĩĩka na mwata. Ao, P.O. Box home. Hapa, hapa, hapa Ukambani. Mlango ni mmoja, na huo mlango ni Kalonzo Musyoka. Sisi kama jamii ya Wakamba tumeamua kumtoa mtoto wetu atoke nje sasa akaombe kura. Sisi hapa tumekuja kukuambia toka nyumbani sasa. Hapa ni kwako. Hakuna mtu anaweza kuingia hapa. Toka nje, enda uombe kura. Wale wamezoea kudharau jamii ya Wakamba, wakati wa kudharau Wakamba umeisha. Wale wameenda kuuza jamii, kuenda kurambaramba, na kĩvĩla ona kya ũkanga ngima ĩkachona. Ethĩwa kwĩ ĩvinda mbaĩ ĩno yesa ũsumbĩka Kenya, nĩyo ĩĩ. Mbaitũ mũkwenda tũvĩtĩsye vau? Njia ya nyinyi kuheshimika ni kuungana nyuma ya kiongozi huyu Stephen Kalonzo Musyoka. Huyu Kalonzo Musyoka akisema right inakuwa ni nini? Akisema left inakuwa ni nini? Na mimi nataka niseme, ako na chama yake ya Wiper. Hapa Ukambani, kila mtu achaguliwe na tikiti ya Wiper. Kule tunaenda kuwinda, twataka watu waaminifu kama Kalonzo Musyoka. Yeye akisema ako na wewe, haki ya Mungu, Kalonzo atakufa na wewe. Ũmbano ũũ ũnaĩ wa vata mũno kũtũma signal ĩmwe kwa ĩmwe kwa mũtongoi wa ODM Raila Odinga, na ũla kwa mbee wa myaka 10 wĩthĩĩtwe aitanĩa ũnyanya wa Kalonzo maũnyuvaninĩ atatũ mavĩtu. Raila na Kalonzo kwa ĩvinda ya mbee maũngamie ĩmwe ungu wa ngwatanĩo ya CORD ũnyuvaninĩ mũnene wa ũsumbĩ wa mwaka wa 2013, na nthĩnĩ wa masemba ma mwaka wa 2017 ma kĩvĩla kya ũsumbĩ ungu wa ngwatanĩo ya NASA, Kalonzo na Raila maĩ ĩmwe. Ateo ĩtina Raila asemba na kũlika silikalĩnĩ ya Jubilee kwĩsĩla ngethi yĩ nguma ya handshake, na oyu mĩtũkĩ ĩtina wa kula ii inavĩtie, Raila anasembie na kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza na kũtia nza anyanya make onthe ũtetinĩ ũũ ũnavĩtie wa ũsumbĩ ungu wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya. Na kwĩanana na Kalonzo nĩ kana thĩ nĩyo ĩvinda ĩseo ya kũmũnenga Raila na President William Ruto ĩsomo ĩseo ũtetinĩ ũũ ũkĩte wa ũsumbĩ, aiweta yu ndeyũmbanĩtye kũsyoka ĩtina ĩngĩ ona vanini. Sasa tume mpya hii, hata naona wafanye whatever they want to do. Hatuna uoga. Ũti Raila ũng'ewa kura, kĩla ĩvinda nĩ Ruto. Kumbukeni vile mimi nimefanyiwa maajabu, lakini nikavumilia. Nikavumilia, nikajua siku moja ndugu Riggy G atakuja. Siku moja ndugu Eugene Wamalwa atakuwa na mimi. Siku moja my brother Muturi will be here. One day, one day, this country will be free and free forever. That time has come. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma va kaũntĩnĩ Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Kwa maũvoo aa kwa wĩthĩanu wĩkumana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Twĩsonga na mbee nĩ kana kyathĩ kya Madaraka Day Kyũmanĩ sub-kaũntĩnĩ ya Kambu, Kibwezi East nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni nĩsyaũngama kwa kavinda ĩtina wa mũika ma Gen Z kũlua nduthi na kwenda maũsũngĩo kũkonea ilovia ila syavathĩtwe sya waki wa kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi kya Kibwezi TVET mwakanĩ wa 2018, maiweta nĩ myaka 7 yu na vayingwa ĩtambya ona yĩmwe yaoswa. Mũlei Mũlingi nĩwatindĩla kw'o na atũmbanĩsya livoti ĩno. Tafadhali. Tutulie. Nĩ mbee wa mũyumbe wa Kibwezi East Jessica Mbalu kũnewa ũthei wa kũneena wandanĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kya Madaraka sukulunĩ wa mũsingi wa Kyũmanĩ, vala amũika ala me manasiwe nĩ maovisa ma volisi kumĩlya mabango aa makwata ũthei ĩtina wa kĩo kuma kũla kwĩ ene nthĩ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ. Vaa maitũmĩa ĩvuso yu kwĩkũlya kĩmanyĩsyo kĩĩ kĩla kĩthĩtwe kĩkwamĩte mbee wa myaka 7 kũvikĩa oyu. Pale kuna shule ya TVET ambayo ilifanyiwa allocation ya pesa kutoka kitambo. Tunataka your honorable Mheshimiwa Jessica Mbalu, wakati utasimama, tafadhali utupe progress ya ile shule. Mimi mwenyewe kama Gen Z nimechoka kuvuta bangi, nimechoka kukunywa pombe, nataka ile TVET ijengwe ili watoto waende pale wasome. Ukweli ama si ukweli? Sisi tumechoka kama ma Gen Z. Sisi kama ma Gen Z wa Kibwezi East, jameni, tumechoka. TVET, ũmũnthĩ andũ ala manaminie form 4 last year, Kibwezi East, it is more than 5000. Wale wenye walipata below C plus and above, wale wenye wanaenda university. Hao wengine wote wako hapa hapa, wanakunywa bangi, wanatumia mihadarati, wanafanya vitu zingine. We do not have any higher institution in Kibwezi East. That TVET tuliambiwa ilitengewa pesa. Mheshimiwa, with all due respect, we need to know the progress of that, then the status of it, and why it has not been started since 2017. Amũika aa maitũmĩa ĩvuso yu kũkĩlya makũlyo kũkonya wanya wa ilovia sya bursary kĩlĩo mbungenĩ kĩĩ kya Kibwezi East, ĩseso yĩla yĩthĩĩtwe yĩitũlwa mũtĩ kwa vanene. Mũsyai ayuma vaa vandũ vetawa Ngomano, aithi Makakambo, aitũmĩa 4500, na ithyĩ ũnewa bursary ya 3000. It is not worth it. Twĩasya, if possible, twenda kĩla ward ĩnewe headquarter yayo ĩkalatasya bursary wa ward. O vaa ũkethĩwa ũmũnthĩ ũũ, twĩyũkĩla vaa, twĩlatya bursary vaa Ũlĩlĩnzĩ. Ananchi nĩmũkũlya kũlatya bursary Ũlĩlĩnzĩ na kũlatya bursary Kambo nĩ va vala vakuvĩ? Tika vala tũetewa vaa Ũlĩlĩnzĩ, kana tũetewa Kyũmanĩ? Kwoou nĩtũkwasya bursary tũnengewa vaa, na tũinewe bursary with equality. Mwakanĩ wa 2018 nĩw'o silikalĩ ya katĩ yanenganie ũthei wa kĩmanyĩsyo kĩĩ kya Kibwezi East TVET kwakwa sokonĩ wa Kyũmanĩ, vala navo silikalĩ ya kaunti ya Makueni yanenganie kĩwanza kya eka 10 kũĩkĩĩthya kĩĩ nĩkyaĩle, ĩndĩ myaka 7 ĩtina wa matambya aa kwosa vai na ũthei wa kĩla kyaendeeie. Kĩndũ kĩla MCA wa ward ya Masongaleni Brian Nzoka wenda Jessica Mbalu kũnengana ũsũngĩo. Nĩmũkwenda TVET? Nĩmũkwenda TVET? TVET ya Kibwezi East ĩla ĩkakwa vaa Kyũmanĩ, ũkoona syana syumĩte Murang'a, na ũkoona syana syumĩte Migori, syũkĩte Masongaleni na syũkĩte Kibwezi East, syũke kũmantha kĩsomo. Tũketha tũsongete mbee kana tũketha tũsyokete ĩtina? Ĩla ngwasya mheshimiwa eke kĩndũ kya mũthemba ũsu nĩnamũuma? Ku nĩ kũumana? TVET yĩ maana kana ndĩ maana? Syana sitũ siendee na mĩlaa? Syakĩwe TVET? Ĩũlũ wa kĩĩ, MCA Nzoka enda Jessica Mbalu kwosa na ũito maũndũ ma ũsese kĩlĩo mbungenĩ kĩĩ na ũito ũla waĩlĩte. Mũno ĩtina wa kũvingwa kwa kĩsese kĩnini kya volisi kya soko ũũ wa Kyũmanĩ, kĩndũ kĩla kĩkyangĩte kwongeleka kwa syĩko sya ũvungũlu wa mũuo kĩsionĩ kĩĩ. Ĩla ti ũlilikany'a mheshimiwa, ala asikalĩ mekalaa vaa na inyũmba syĩvo matũngwe. Ku nĩ kũumana? Asikalĩ matũngwe kana maikatũngwe? Ĩndĩ kana nĩ ũthũku kwasya asikalĩ moke? Vaa Kyũmanĩ vaĩ asikalĩ. Nyũmba syĩvo. Nĩtwaisye mekekale vo. Mayekie ũkũthi. Makatũngwa nĩ ũseo. Ũneeninĩ wake, Jessica Mbalu ndananengana maũsũngĩo kũkonya mawendi asu ma ene nthĩ. Mũtongoi TV kuma Kyũmanĩ Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Kwĩ ũmũnthĩ, nthĩ ya Kenya nĩyatanĩa myaka 62 kuma yakwata ũthasyo kuma kũla kwĩ mũkoloni mwaka wa 1963, mũthenya ũla ũvatisĩtwe ta Madaraka Day. Ũmũnthĩ maũtanu aa maitwaĩwa kauntinĩ ya Homa Bay matongoew'e nĩ President William Ruto. Kĩla mwaka sikũkũ wĩthĩawa na kĩeleelo, vala kĩeleelo kana theme ya mwaka ũũ yĩ langi wa blue, kũtanĩa matambya ala mosetwe mũvĩanĩ ũũ wa kwaĩlya ũkwati wa ũkanganĩ kana blue economy. Joseph Kĩtheka nũkũelesya. Kyathĩ kya 62 kuma Kenya yakwata ũthasyo kuma kwa mũkoloni nĩkyatie ũvano ngoonĩ sya ene nthĩ kaundinĩ ya Homa Bay, kwa kwĩthĩwa nokyo kya mbee kaundinĩ yoo. Aingĩ moo mailasimĩka kũvika ũtukũ nĩ kenda kwĩkwatĩa mwanya. Asante sana Mheshimiwa Rais. Bendera! Bendera! Na ta kĩthĩo ĩtina wa Mũsumbĩ Ruto kũvika, nĩwĩkie inspection kwa asikalĩ ma ita, na ĩla nĩ wonany'o wa ndaĩa ta mũtongoi wa makundi ma ũsesei va Kenya. Maũtanu mayusũsya kĩwanza kĩĩ kwĩsĩla mbathi sya mawonany'o ma syana kũatĩanĩa na kĩeleelo kya mwaka ũũ kĩla kĩkonetye ũkwati wa kĩw'ũnĩ kana blue economy. Wameunda jina Blue Economy. Watoto hawa, Mheshimiwa Rais, wanajivunia maji yetu ambayo ndiyo thamani yetu. Na wathi waingĩva atongoi monany'a mĩondoko yoo matongoew'e nĩ Mũsumbĩ William Ruto na Mũsumbĩ wa Slovenia Natasa Musa, ũla e mũeni wa ndaĩa kyathĩnĩ kĩĩ. Penda sana, Rwanda mara Afrika. Maovisaa ma ita namo monany'a ũtw'ĩka woo kũlũka na kwĩvũĩla kĩwanzanĩ kĩĩ kwa nzĩa yĩ mwanya. Na kuanza kusoma mahali atakapotua, mmoja akifunga breki ya kwanza, ya pili. Warrant Officer 1, Obadia Midibe, desired point of impact, Mheshimiwa Rais. Na ĩtina wa kĩtoo kũleela, atongoi ala makwatie ĩvuso ya kũneena nĩmakathĩĩie mũthenya ũũ matambya ala Kenya ĩvikĩĩe kuma mwakanĩ wa 1963. Your Excellency, it is my singular honor to warmly welcome you to the great county of Homa Bay, the Lake County of endless potential. Everywhere they are, the sons, daughters, and people of Homa Bay take this hosting honor with exceptional pride. It's a great day for the Homa Bay County. But more importantly, Your Excellency, it is a testament that devolution works and can work if it is empowered. The Slovenian people celebrate Madaraka Day with you. We are a young country, but we too have our own story of struggle for independence. We celebrate with you because we are both proud and confident nations, nations that revere the past yet look firmly to the future. Na sikũkũ ĩla ĩngĩ yũkĩte ya silikalĩ nĩ Mashujaa Day, ĩkwatĩw'a kũtwaĩw'a kaũndĩnĩ ya Kitui matukũ 20 mwainĩ wa 10. Utuongoze kwa sherehe. Joseph Kĩtheka ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Maũvoo asu make Joseph Kĩtheka nĩmo matũnenga ĩvuso ya kwamba ũkunda kĩw'ũ. Lilikana kumya mawoni maku kũkũnĩa maũvoo maitũ kwĩsĩla mũtandaonĩ witũ wa Facebook, ũla nĩ Mũtongoi TV, na kwĩsĩla YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official, na kwĩsĩla nambanĩ itũ ya ũtũmani mũkuvĩ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ via. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwetambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ĩvinda yeanĩa, maũseo makũkĩa kwa ũlaisi mũno, na nĩkyo kĩtumi Silver Hills Training College ĩkũkũetee maũseo mate maĩla. Vala we ũkwenda kwĩtha caregiver kana nursing assistant, ũũkwata masomo nthĩnĩ wa kosi ii: Certified Nursing Assistant, Certificate in Caregiving, Counseling Psychology, katĩ wa ingĩ mbingĩ. Wosani wĩna discount wa mwei wa katano, oyu nĩwendee, na nĩtũũnenga mũmanyĩwa accommodation kwa ĩvinda ya mwei mũima ndu, o vamwe na lĩu mwei mũima. Nyũmba sitũ syĩna security nzeo, kwoou mũsyai na mũmanyĩwa ndũkethĩwe na nzika. Semba mĩtũkĩ, wĩyandĩkĩthye vaa Silver Hills Training College, Machakos Campus, vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, Sartaj Building, ngolova ya katano, vakuvĩ na Massmart Supermarket, kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0723152515, 0723152515, kana 0759006207, 0759006207. Silver Hills Training College, your time to be a qualified caregiver has come. Nĩ na ũthokya ĩngĩ na tũisonga na mbee nĩ kana County Commissioner wa kaunti ya Masakũ Mwandu, Josephine Ouko, nĩwenda ene nthĩ kwĩtha ngũnũ na alũsani ala mo mavenaa kwa ĩsyĩtwa ya kũmamanthĩa myanya ya mawĩa mĩlatĩnĩ ya serikali ya waki wa nyũmba sya thooa mũnini. Aina kĩwanzanĩ kya Scott tũnotongoesya kyathĩ kya Madaraka Day, nĩwaweta kana alũsani methĩĩtwe maithyũũka isionĩ sya ndũanĩ na kũkenga ene nthĩ kana nĩmeũmanenga, kana kũmanenga mawatho ma nzeve ma wĩa. Ayenda makũnae livoti isiko ii masyona. Daniel Mwongela na ilivoti. Komishena wa kaunti ya Masakũ Mwandu Josephine Ouko ndaneena ĩtina wa kyathĩ kya Madaraka kĩla kyatwaiwe vaa kĩwanzanĩ kya Scott, nĩwakũlya ene nthĩ maendee kwĩthĩwa me metho na kwĩsũvĩana na angangany'a ala mambĩĩsye ũlika isionĩ sya ndũanĩ na kũkenga ene nthĩ nĩmeũmaandĩkĩthya makenda makwate myanya nyũmbanĩ ila siendee na kwakwa nĩ silikalĩ. Na ile ilani tu ningependa kutolea watu ya kwamba wasije wakadanganywa na walaghai ya kwamba mtu atamsaidia kupata nyumba hizi affordable housing. Na kama huwezi, kama huelewi, kuja kwa ofisi zetu, tutawasaidia kujisajili ili muweze kufaidika na hizi nyumba. Hizi nyumba ni zenu na bei ni nafuu, na kila mmoja ajitokeze ili aweze kupata nyumba yao. Ni nyumba ya kifahari, ni nyumba smart, nyumba ambayo itaweza kupatia mtu dignity, uweze kutoka kwa ile manyumba ya mabanda, uishi vile binadamu anafaa kuishi. Kupata manyumba za affordable housing. We kuja kwa maofisi zetu, enda kwa ofisi ya housing hapa Machakos, uweze kusaidiwa kujisajili. Usikuwe conned, si ndio? Conmen tumewasikia around, wanajaribu kudanganya watu ati wataweza kuwasaidia. Hii ni process ambayo iko very straightforward. Utaenda kwa internet ama ukuje kwa maofisi yetu ili tuweze kukusaidia. Wa ĩvindanĩ nĩwendaa ene nthĩ maendee na kwĩkala na ũũmwe na kũolanga kaũ wa kĩ-mĩvae, na weta syĩko isu nĩsiendee na kwĩkinyĩa mũno na kũendeea na ongeleka isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na mambo ya gender based violence na mambo ya femicide, tunaambia jamii yetu tafadhali tuweze kupunguza, kwa sababu tunaona migogoro katika familia imezidi. Watu wengi wanasema ni mambo ya uchumi, na mnaona sasa uchumi si mbaya, uchumi ni mzuri. Tuweze kurudisha stress, to reduce depression, ili tulete amani nyumbani mahali ambapo tunapoishi. Tuache kupigana. Hakuna suluhisho tunaweza pata tukipigana. Ukiumiza mwenzako, hakuna suluhisho, ni shida tu ndio unavyoweza pata. Tuko na maofisi za GBV katika kila police station hapa Machakos. Ukiwa na, ama ukipatikana na shida kama hiyo, nenda kwa chief, nenda hospitalini. Tuko na desks ambayo inaweza kusaidia both wamama, vijana, wazee ambao wanajipatika katika hali ya hiyo gender based violence. Ũũ ũũka ĩvindanĩ ĩla waendeea na ũkũlya ene nthĩ maendee na kwĩyandĩkĩthya walany'onĩ wa SHA wa ũiiti nĩ kenda kũkwata ũthũkũmi wa silikalĩ ĩla matambũka masivitalĩnĩ me kĩvathũkany'o ma silikalĩ. Sana sana ni watu hawakuwa wamehamasishwa sana, lakini sasa hivi tumehamasisha watu. Watu walikuwa na uoga. Unajua kitu ambao ni geni, watu huwa wana doubts. Lakini sasa vile wameona inafanya kazi na wamesaidiwa na kila mahali wakienda wanasaidiwa, machifu wako nje, nini, community health workers wako nje, wanawasajili kwa njia ambayo ni rahisi. Na ni jinsi sasa wameamini. Unajua sana sana sisi Wakenya Tunataka kuona ndio tuamini. Sasa wameamini na wanajisajili kwa njia ambayo inatakikana. Na karibu kila mtu sahii ako na hiyo SHA kwa hii kaunti, lakini tungependa kueleza wale ambao hawajajisajili waweze kujisajili ili wakuwe compliant. Ukienda hospitali, kuna yale levels zile hakuna malipo yoyote, si ni ya bure? Na inafanya kazi vizuri na tunashukuru. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Scott, kauntinĩ ya Masakũ. Twisonga na mbee nĩ kana seneta wa kaunti ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu Muthama nĩwamwenda President William Ruto kũtheesya koti ũla ũendee na ũvinyĩĩa ene nthĩ na kwambatya ngalama ya mĩkalĩle kĩla ĩvinda. Aineenea Matungulu kyathĩnĩ kya Madaraka, Kavindu nĩwasya kana ve na vata mũnene ene nthĩ ma Kenya kũvĩndũa ũtongoi wa Kenya mwakanĩ wa 2027. Ũla ũneeni wake ũla wakwatwa mbau nĩ MCA wa Kyeleni Grace Bahati, aiweta kana ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nũtoetye kũvĩndũa ũtongoi ũla wĩthĩĩtwe ũivinyĩĩa ene nthĩ. Boni Mũtĩsya na maũvoo aa. Mwandu Agnes Kavindu elesya kana ene nthĩ maendee na ũvinyĩĩka nĩ kwĩthĩwa koti mwingĩ ũendee na ongeleka vaa nthĩ ĩno ya Kenya, na mwene nthĩ wa ũkwati mũnini kwaĩwa nũndũ wa kwĩka kwĩthwa ngalama ya mĩkalĩle ĩendee na kũmwingĩvĩa, na ve waĩlu President William Ruto osa ĩtambya na kũtheesya koti ũyũ. Ithyĩ tũyĩũvũthya ũtongoi ũla wĩvo, lakini twĩasya ĩ, gharama ya maisha imepanda sana na kodi pia zimekuwa nyingi sana. Tunaomba tu Mheshimiwa Rais kupitia kwako DCC, Madam DCC, kupitia kwako tunaomba Mheshimiwa Rais, hizi kodi ziteremke kidogo. Wananchi wamefinyika, wamefinyika kabisa. Ikiwa mimi nikichukua payslip yangu ninasikia kulia. Jamani, na nyinyi ambao hamuna lolote, mnasikiaje jamani? Kavindu ongela kana ũtongoi ũla wĩvo nũvinyĩĩte mwene nthĩ na ve waĩlu ene nthĩ nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũkĩte mavĩndũe ũtongoi wa nthĩ ĩno ya Kenya, ũndũ ũla wakwatwa mbau nĩ MCA wa Kyeleni Grace Bahati, ĩweta kana ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nũtoetye ũtongoesya nthĩ ĩno ya Kenya na ũlũngalu na wĩthĩanu. Kyo mwĩsĩ vala tũendete. Kyo mwĩsĩ vala tũendete. Tũyasya no Kalonzo. Tũyasya no Kalonzo. Vau tũkwatĩe, vau tũkwatĩe vyũ, na ĩtũkũendeea na ũsukuma, lakini for now twamba ũthũkũmwa siasa syavika 2027 ta tũkasyĩkũna, tyo w'o ĩ? Aina nĩnyena mpaka twalyũlota, ona mwaneena. Seneta Kavindu nĩwaendeea na ũweta kana mwene nthĩ nĩwaĩlĩte ũkwata maendeeo ngalĩko syonthe vate kũvathũla mwene nthĩ, na vai vata ona ũmwe ene nthĩ kana atongoi makatulya ndu kwĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kũmatetheesya kũkwata maũndũ ma maendeeo. Ateo maendeeo maĩle kũetwe vate kũsesenga kana kwĩsũva ũtongoi kũnenga mwene nthĩ maendeeo. Twaĩle ũthi ũtulya ndu tũnengwe maendeeo, naitũ nĩtũĩvaa koti. Twaĩle ũthi ũtulya ndu. Maendeleo yaĩle ĩkwa Kenya yonthe, maendeleo yanastahili kufanywa Kenya mzima, si watu wakapige magoti ndio wapate maendeleo. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, kuma Matungulu Ndonyo Sambu kũnyeni Toboni Mũtĩsya. Ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, nĩwanyungunyĩsya vanene ĩũlũ wa silikalĩ nene kwenda kwonzya ila sya mũtiũko kana sya kaunti, ĩtina wa budget ya silikalĩ sya kaunti kũtũlwa bilioni 38. Aineenea Mũkũyũnĩ Kaiti kyathĩnĩ kya Madaraka Day, Mutula nĩwasya kana maũthũkũmi ala maĩle ĩthwa maithũkũmwa nĩ kaunti, silikalĩ nene nĩyosete na nĩ ũvathũkanu na katiba, na ũu wĩ o vo ũvungũlu wa mũuo nĩwawetwa kwongeleka isionĩ sya Kaiti. Caleb Kyalo na ĩlivoti. Sikũkũ wa Madaraka Day wa mwaka ũũ watwaiwe kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti vaa Mũkũyũnĩ. Ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior na County Commissioner makĩtongoesya kyathĩ kĩĩ. Mutula nĩwatũmĩie ĩvuso yĩĩ na kũelesya kana mbika ya vau silikalĩ wa katĩ nĩwonanĩtye kwenda kũvinyĩĩa silikalĩ sya mũtiũko, akĩtinĩa bilioni 38 ila inatililwe kuma kwa silikalĩ sya kaunti, na ĩngĩ kũweta kana maũndũ amwe ala manakũnawa nĩ silikalĩ sya kaunti yu me mokonĩ ma silikalĩ wa katĩ, na kũu nĩ kũthi ũvathũkanu na mĩao ya Kenya. We must also remember that in 2010, Kenyans voted for a new constitution. This constitution ushered a new self-rule. That new self-rule is called county governments. 15 years later, ladies and gentlemen, I want to give you a synopsis of where we are in matters devolution. The functions of county government, some of them have been taken away from us. National government has routinely suppressed funds to counties, and some functions are still not funded. As a result, ladies and gentlemen, devolution is facing serious challenges, and I want to give you a synopsis. Last financial year, the county governments bargained for 425 billion as equitable share. However, during the mediation between National Assembly and Senate, a sum of 400 billion was agreed and allocated to counties. Shortly thereafter, the Gen Zs woke up and shook the nation. In the process, counties lost 20 billion. Makueni lost 265 million in the financial year ending 30th of June this year. Mũyumbe wa Kaiti Joshua Kimilu akĩtinĩa syĩko sya ũvungũlu wa mũuo na kũnengana ngelekany'o na kĩko kya ũaani kya mĩtũkĩ kĩla kĩnatwaiwe kĩlĩonĩ mbunge kĩ kya Kaiti. Kwa hivyo nasema hiyo maneno ya security, tumepoteza kijana yetu anaitwa Matthew, ambao ni mzee, alikuwa na familia, tulimzika hii wiki, na bado kufika siku ya leo hatujapata jibu ya mwenye ameua huyo mtu wetu. Nataka kusema ya kwamba kama vile MCA ametaja, tumekuwa hiyo na shida katika hii eneo, na tunaomba kwa sababu security team mko hapa nyinyi nyote, tunataka muangalie hii maneno. Kimilu o ta ũu nĩwatũla mũtĩ nzama ya ũandĩkani ya TSC kwa kũekea ateti kũlikĩla ũthũkũmi wa nzama ĩno. Na hiyo maneno ya kuajiri walimu kupitia kwa function, barua zinapeanwa, tunataka ikome kabisa. Kule mbungeni tunasema ya kwamba hatutaki mtu ambao anaenda kupewa barua peke yake. Hiyo TSC ifanye kazi yake. Na tukiendelea kuona mambo ikifanywa kwa vijiji ama huko kwa mazishi, tutaendelea na kuongea zaidi, kwa sababu tunataka watu wetu waajiriwe. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Kitui Mwandu Charity Kaluki Ngilu nĩwatangaasa kwĩtha ĩleveni kwĩtya kĩvĩla kĩĩ ĩngĩ ũnyuvaninĩ mũnene wa 2027, aiweta kana ena vinya na ũtũĩka na mea ma kũmathũkũma ene nthĩ ma Kitui kwa ĩvinda yĩngĩ. Aineena kyathĩnĩ Kitui Rural, Ngilu nĩwenda ene nthĩ na mũno mũika kwosa ivandĩ na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura. Onesmus Kyalo na maũvoo aa. Aineenea wodinĩ ya Yatta kwa Vonza ĩla ĩ Kitui Rural, ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Kitui Mwandu Charity Ngilu nĩwaweta kana nĩwĩyũmbanĩtye na ethĩwa masembanĩ ma kĩvĩla kya ũngavana vaa kauntinĩ ya Kitui ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte, vala Ngilu aweta kana nĩwĩyũmbanĩtye kũthũkũma ene nthĩ ma kaunti ya Kitui. Nginya twĩtye nesa, ethĩwa ĩtũkwenda kũkwatĩsya. Na yĩla naĩ ũtongoinĩ, nyie syĩndũ ila naetie Kitui, nĩnĩsĩ nĩneetasya nathi kwa Kibaki ngĩmwĩa twenda kĩĩ na kĩĩ na kĩĩ na kĩĩ, na itũnenga. University, colleges ila syonthe syĩ Kitui, nĩw'o kwasya nũkĩte ĩngĩ o yuyu. Sisya nĩkwenda tũsyokeanĩe. Ngilu ekũlya ene nthĩ ala mate na ivandĩ kwosa ivandĩ na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, no kana menyuva atongoi ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte wa 2027. Yu nĩmwĩsĩ vyũ, ve syana nyingĩ mũno sivikĩtye myaka na ina ID. Kwoou syaĩle kwamba kwosa ID na nĩ kana ikosa voters card. O na wĩ o vo, Ngilu nĩwakũlya atongoi ala mananyuviwe na mekalĩle ivĩla sya ũtongoi mathũkũme ene nthĩ kwa kwĩnyivya na kwĩanĩsya mawatho ala mathie ene nthĩ ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve ũnyuvaninĩ mũvĩtu. Your Excellency, na masyĩtwa asu manene asu. Ĩndĩ aimwĩtya kura, mwĩte syĩ vandũ. Me mekala o vaa nthĩ, nĩ kana makew'a na andũ na makĩmanya mathĩna ma atumĩa aa na iveti na syana, nĩ kana wĩthĩe ve andũ meũshughulikia sana mavata ma andũ. Andũ mataĩtĩkĩla nĩ atongoi mevingĩĩte maovisinĩ. Ofisi ya ngavana nĩ ya andũ aa onthe ũkwona. Na nĩ ngavana, vai mũndũ ũtayalika ovisinĩ ena vata. Nũndũ nĩvo andũ mekwenda. Office ya governor is not a private office. It's a public office. Ripoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwaendeea na kũvũthĩĩsya ũtongoi wa President William Ruto. Aineena kanisanĩ ũmwe Lari nĩ kaũntĩnĩ ya Kiambu, nĩwakũlya Ruto kwĩtya mũika ala makwatawa na kwa kwanzĩa itekweleka no mo ũĩkĩĩo na kwĩkĩĩthya nĩweeka ũndũ Raila wamũkũlya kwĩka kũĩva ala maũmĩie na kũtiwa nĩ thayũ. How do you issue an apology about the loss of life in such a casual manner? If, William Ruto, you are serious about making an apology to the people who were abducted and those who were killed, tunataka wewe, William Ruto, uite hiyo wazazi pale, mkiwa na hiyo mtu yako ya mkono, kwa sababu ndio ulitumia kuua hii watoto. Then you talk to the parents and don't talk about if. There is nothing like if. People died. People were abducted. There is nothing like if. It happened. Na vile nimeona Raila amekuambia, na kwa sababu vile Raila amekuambia utafanya, because William Ruto kwa siasa yake yote anategemea huyu Raila sasa. Kile kitu Raila atamwambia atafanya. You give an apology to them, then you discuss compensation with the parents. Si ndio? Si ndio? Kama unataka kuwapatia fidia, si utaongea na wenye waliumia? Don't just talk casually. This is human life.